Shalom Horsa Manginang, pajupang musya hita di program tahun, program ibadah pertangyangan, tanggal 22 Maret 2026, di Minggu Judika, nomor 8, luluhon au ale Jahoba. Turpun di jamitata di Bodarion, di enak sian kitab Rom, bidua lu, mamukasian ayat onom, tolas tu ayat 10 sada. Topik di Minggu, debata mengalehon tondi hangoluan, Tuhan memberi napas kehidupan. Turpun di jamita boy mata jaha di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amang indang arang dosa ada pandohan di hata latin mandok pulvis et umbras sumus. Lapatanna holan orbu jala halilu dohita. Kita hanyalah debu dan bayangan. Lapatan manginang marujung do HP ngulun. Jol mana burju, jol mana perdosa, nama mora, na pogos, akasi panggom gomi, dot rakyat biasa, sude do naikon mate. Jadi suku-sukuna sonari, aharun natalului di ngulun. Kalau pada akhirnya manusia akan mati, lalu apa yang ingin kita kejar di dunia ini? Bahkan Raja Salomo mandok, sude usaha ni jolmai, di nguluna sida, sahirana mangayahi alogodo, seperti menjaring angin ninna. Perjamita sada ayat 14. Nunga huida salhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon, gabe idama salhut nai nalahosal pudo jala pangiahoni alogo sabingdoi. Segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin ini bana. Atong melosongoni ahadona talului di ngulun. Ahadona pinangiloni di batasi kita jolma. Mangihuto pangatusun ni Apostol Paulus di do ibana harohaon ni ton di ido na di pangido di bata di ayat onom di dok alai hangoluan jala hadameon do anggo harohaon ni akatondi. Nah taberang mahaturang itu putar di sona manginang adong do dua ragam ni jolma di bayan si Apostol Paulus di son ima jolma parroha daging do jolma parroha tondi. Nana perjolo taberang ma jolma parroha ni daging. Sudi do raha lak setuju dosa do molo manako mabunu mana mangalakup. Dan hulan hak Kristen mandoki. Sudi do halak setuju tepat dohani. Aleh fakta na manginang walaupun mencuri itu dosa, selingkuh itu dosa. Saya tong do adong na mangulahuni. Di bawah to dosa alai ale tetap ma diulahun. On mana ni dok na hagiok ni daging. Manang rohani daging. Sudi do jolma mengalului kepuasan di nguluna. Naeng do nasida dihormati, naeng dipersangapi. Alan ini, saya marloba-loba do halak di nguluna lahu mengalului hasangaponon. Seolah-olah tujuan yang utama dalam hidup ini adalah pengakuan, validasi, dan penghormatan dari semua orang. Iru bahen dang dihalomot dibata akan jolma parroha perdagingon. Sebab orang-orang yang hidup dalam kehendak daging tidak mau tunduk kepada perintah Allah. Mereka mengikuti kemauan daging dan nafsunya sendiri, bukan perintah Allah. Tujuan ngulu di jolma si songonon holasara do manginang. Ulahon ma manangahan nama bolas di roha tu dirim. Napa sonak ko dirim. Jeladang diperdulihon ibana manang nasa alape manang nasi tong pinaniluan nai. Selama itu bisa menyenangkan hatinya, bodoh amat. Makanya adong dapat doa di bahasa Indonesia mandok songonon. Orang kalau sudah merasa dirinya paling benar, sangat susah untuk diperbaiki. Dan apa doa tabereng ma jolma na parrohani toddi. Jadi mulu nani dok na jolma parrohani toddi, songod di mamusei. Ahado bedana. Jolma parrohani toddi ima jolma na mangulu mangihutol lomoni rohani di bata. Ado harona ni pengido di bata siya kita jolma. Apa yang dituntut oleh Allah dari kita orang percaya. Didok Yesus sudah akapati dan dipasak di bata Tuhan Israel hola dua do intina. Haholongi Jehovah de batam baru haholongi mandonganmu jolma. Kasihilah Tuhan Allahmu dan kasihilah sesama manusia. Ulahun ma manang dia nama bahenlas di roha tu de bata. Doho nama bahenlas di roha tu sudah dongan jolma. Jala ulaunon dan ikon ulau nabalga, bahkan hal-hal sederhana pun bisa membawa kebahagiaan bagi sesama. Salah satunya ringgas hita mapakulingi. Israna molo jupong manang di dia, di pakulingan, manang di klakson. Itu sudah cukup. Mulai pedang boy taulahon setidak-tidaknya unang mata bayan na boy makorhon suguni roha. Hita na berkeluarga, olo do terjadi perselisihan. Dan masih pakulingan na ala ni sada-sada persoalan. Mulodang olo hita mapakulingi, bapinomat unang taulahon akasibayan nagaor. Songoni do orang tu debata. Sapalah dia setiap pagi lewat doa dan ucapan syukur. Ayat ini minggu sadarion debata si lehon hangoluan ninna. Sibuk dohi sama cari tunggulu-ngulu siapari, sian pagi saat suborgin, alai lupa kita menungguli si lehon hangoluan ni. Nah tabereng maaroh si pasatoni jamita di perpuata di Bodarion. Nah parjolo kurangi egosentris, perbanyak sosiosentris atau altruisme. Di dalam ilmu psikologi, manang etika mengenang jolmana egosentris, ima jolmana holan mengalului pangomuan tu dirina sendiri. Mulonang mangulahan manangaha, na parjolo di berangi bana, ada utung na diau.
unang pola pikir halak. Sementara molo halak na sosiosentris, ima halak na selalu mengondolon pertimbangan dia mana du benggat tu hita sude. Boy hu ula-ulaku jalahamu dan terganggu. Adong na niomo tanpa membuat orang lain merasa dirugikan. Dang hula di ulaun, di pakatayope perlu dotong. Apalagi molo ciki nama rapot, hita lak batakon molo hiradang pas. Adang pasong marapot sedikit marapot kan. Manat mahita memilih hata si pasahaton. Dia makahata na patun si pasahaton ima pasahat. Bagaimana caranya supaya apa yang kita pikirkan dan kita rasakan bisa tersampaikan dengan baik dan dipahami oleh pendengar tanpa menyinggung perasaan orang lain. Jala mulo nanigoran na altruisme sonon mai. Aha mana boy hurupi asa terbantu hamu. Membantu di sini dalam artian hurupi hamu ale dan gabe rugi yau. Baik membantu dalam hal tenaga, waktu dan dana. On petaulahun nunga dengganon, nunga targuaron holong tudongan jolma. Mungkin nang boy de petaulahu songon nani ni Jesusi. Gabe hala parholong naso halopoan. Nasu meon hosana humoko paka ale-ale na nina. Mulut jahat di Yohanes 15 ayat 10 didok, tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seseorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Ahana boy taulahun lahu patudun holokta tudong ata jolma ulahun mai, tanpa drama, tanpa niat-niat tersembunyi, alai marhiti-hiti holong na tulus jalasian ias ni roha. Nah napadua huna manginang ingot Yahuba Tuhanmu silihot to dia ngoluan. Dina mangolu hita di Portibion rikot si tutu do macari ngulu-ngulu siapa hari. Ale unang las lupa hita tu na mangalehon na ton di hanguluani. Ima de bata Jehovah. Tasagi mati kita lah martangiang mandok moliate tutuhani ganup ari. 2 menit pesa teduh ganup manugut. Nana patulo na manginang hangolua do upani harohaon ni todi. Dilo si Paulus tu ditulputa sadarion hamatea do harohaon ni daging. Jala hangolua do anggo harohaon ni todi. Nani dok nadison jolo mana berjui 2 hali may bana mangulu. Sementara jolo maparjahati 2 hali may bana mate. Dilo dia sabusada alai molo maringanan di bagasan hamu ton dini na manungguli Yesus yang namate sandok parnguluan ni ibana nang manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei hinorhon ni tondina na mangingani hamu. Di hati Indonesia didok, dan jika roh dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang panah itu oleh rohnya yang diam di dalam kamu. Anong do harapan tua kahala partigor naikon pabagiton ni Jehovah muse pamatak tahun di arena parpudi. Sementara tua kahala si ihuton sibolis nasohya manangihon debata akasi ulah jahaton hamatea do jabarnya sida. Didok di pangkuk kapun 20 ayat 14 dungi di dabu mahamatian dohot bonua toru tu bagasan laut api ima hamatean napa duahon laut api doi hamatean napa duahonon dang berlaku tuaka jolma partigor. Didok di pangkuka pun bidu 20 onom namar tua jalan nabadia do halak namar tohap di haheheon na parjoloi dang marhuaso hamaten paduahoni mangagona sida. Ala didok di si gabe malim ni dibata do Kristus do nasida. Jalan mangarajai rap doho ibana leleng ni na 1000 tahun ni. Alania manginang tajakom mato dinasien dibatai mangulon ngoluta di hasianganon ay adong do jabar ni halasi hutun Kristus di arna parpudi. Ima napabagiton na do hita rap do takahala na porsea di sandok Portibion. Amen. Iman jona boy huwag kami. Mudah-mudahan mohon boy menambahi persiapan muna di dalam mengaradi jamita pertanyaan di mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.